Llegamos al día 12+1. Bro, ¿para qué pones la... Vamos. Sí, recolectamos sándwiches. A la verga, bro, míralo. Bro, hay que buscar una casa. Se puede sacar el sándwich. Yo voy a hacer uno. Bro, mira, chicos, no estamos tocando la línea. Somos astucios. Bueno, a ver, No, chicos. No hemos ni encontrado una casa, güey. ¿Dónde vamos a vivir, bro? Pues ahorita pues en el bosque mientras encontramos una casa en el bioma de la nieve. Bro, no hace falta que sea en la nieve, pero yo lo quiero hacer en la nieve. Bueno, bro, vamos a hacerlo, bro. Bro, yo sé dónde vivir, bro. Llévate, ayúdame a llevarme estos sándwiches. Llévate los sándwiches. Espérate que me haga yo una... Bro, no hace falta, pendejo, ya, vámonos. Que si se hace noche... tengo hambre, ¿cómo quieres que me muera de hambre o qué? Bro, si tengo 20 sándwiches, tengo 25 sándwiches, 26, no mames, güey. Ya vámonos, Chris, que se va a hacer de noche. Si se hace de noche nos morimos, ya, vámonos. Ah, conseguimos la armadura esta. Bro, cuidado con no pisar la línea, bro. Sí, ya no lo he hecho. Güey, ¿y si hacemos una base con estos plántulas? Sí, alrededor, pero bro, de momento vamos a estar viviendo aquí, ¿ok, chicos? Vale, bro. Cerremos las puertas. No se puede, güey. Bro, mira, hay un cultista aquí. ¡Ah, bro! ¡Eso para la misión! ¿Qué bien, bro? Él tiene la pluma. Ya. A pelear, a pelear. Bro, recuerda que no vamos a regenerar vida normal. Chris, vámonos a nuestra base. A ver, Chicos, chicos. estamos en el último segundo. Bro, ayuda, espérate que me muero de hambre. Espérate ya. Vale, yo me voy a poner aquí. Bro, pero ¿dónde nos vamos a poner? Sí. Bro, yo voy a escalar, ¿ok? Porque recuerda que van a aparecer... Hicimos, bro, ¿sabes qué hay que hacer? No hicimos, bro, las vistas esas para poner de luz alrededor. Bro, mira, súbete encima del tejado, bro. Haz parkour. Parkour, bro, parkour. ¿Por dónde? Mami, no cae. Mata a los lobos, mátalos. Cuidado, quédate quieto, quédate quieto. Bueno, ahí no me atacan los lobos, así que estoy prácticamente protegido. Yo me voy a poner de espalda para que los lobos aparezcan del otro lado. Conseguimos cañón y la armadura. Bueno, chicos. Bro, me voy a morir de hambre. Bro, matamos a los lobos y vas a comer. Es que no quiero perder... Bro. Cuidado. Bro, ¿sabes lo que se me acaba de ocurrir? Espérate. Vale, chicos. Hay que hacernos esto, güey. Sí, güey. Bro, el problema es la vida, güey. Vale, bro. Hay que usar la carne de estos lobos para hacer guisos. Ya, pero necesitamos también hacernos los cascos. Sí. Bro, yo digo que hay que pelear fuera de la nieve. Fuera de la nieve hay que pelear. Ah, bro. Creo que dio piel. Ah, no dio piel. Cuidado, bro, que esa verga quita vida. Bro, pero el problema es regenerar vida. Bro, esta es la casa de la que yo te estoy hablando, bro. Está buena. Voy por ella, bro. Coño, que me sigue medio puto madre. Vamos, conseguí una. Necesitamos... no Chris, sé cuántas. esta va a ser nuestra base, ven. Esta es buena. Vale, bro. Bro, porque ¿Tiene para mira, calentar? nos podemos meter aquí y subirnos. No piques el cofre, nos quedamos aquí, bro. Y tenemos...
Bro, hay que traer la comida de allá. Comida. Vamos a por la comida. Coño, que Bro, nos aquí hay siguen. otra lista. Pero yo digo que ya no. Bueno, chicos, vamos a intentar sobrevivir lo máximo posible. Las 100 noches hay que lograrlas, bro. Pues sí. Voy para allá, bro. Que no necesitamos que te mueras. Bueno, llévate la comida, bro. Bro, ¿cómo vamos a regenerar vida? Me pregunto yo. Bueno, dale. Bro, no podemos hacer esto. Sí, güey, yo me voy a ir a la base primero, a nuestra base de oro. Vámonos, Gris, vámonos. Oh. Hay que dejar la comida aquí, bro. Ah, no, bro. Me olvidó dónde era. ¡Corre! En Bro, nuestra base. Voy a usar la piel de zorro hasta esta verga. A ver, bro, no sé cómo sobrevivir 99 noches en el bosque con solamente eso. Con solo los sándwiches. Bro, necesitamos una pata de conejo, bro. ¿Sí? Necesitamos una putísima pata de conejo. Para hacer otro crafteo. Pata. Sí, pata de conejo. Ya puedo hacer los cascos. Orejitas. Bro, no me deja ponerme las orejas. Tengo pata de conejo. Vete. A la base, bro, a la base. Voy, bro. Corre. Toma. Ya las tengo puestas, bro. Sino que no se ven por mi pelo. Estoy bugueado, bro. Hay que subir a nuestro escondite de arriba. Espérame. Sube. Sube aquí arriba, bro, sube aquí arriba. Recuerda que puedes usar el cobre para subir. A ver, bro, hay que matar mobs para luego hacer guisos con su carne. ¿Hay que matar a quién? Mobs, animales, lo que sea. Vale. Bueno, chicos, día 18. Hay que conseguir los niños. Mi pelo me tapa mi bicha, que tú te hiciste la gorra, mamá, huevo. Sí, güey. Yo me hice las bichas estas, los... A ti no te ven ni ver. Ah, no, sí se te ve un poquito, bro. No sé por qué a mí no me deja ponerme mis orejitas, güey. Hay que borrar de estas. ¿Y para qué es esta pluma? La guardé. Guárdala. No. Bueno, Oye, chicos. Sí, dejar de correr para no gastar comida. Dejar de correr, bro. Verdad. 10 segundos, yo voy a comer un sándwich. Chris, hay que guardar muy bien la comida. Muy bien. Va a ser la comida que más vamos a usar. Ya. Bro, hazte el casco que yo tengo. No, pero ¿por qué? Si hay que ahorrar para tener el otro. Bro, pero es que este te va a ayudar para tener resistencia. Vale, lo compro. Conseguí una. Ya lo tengo. Bro, aquí está el castillo, pero hay un oso. Ay, bro, creo que necesitábamos una piel de oso antártico. Revisa que necesitamos para un casco que había. No. ¿Qué necesitamos? Sí, yo voy contigo. Necesitamos 2 pieles de oso polar. Verga. Bueno, Chris, tengo una idea. Yo vi un oso polar por aquí cerca. Chris, prepara tu cañón, bro. Prepara tu cañón. Juntos contra él. Juntos, bro, juntos. Con la arma láser. El cañón. Con el cañón. Bro, mira, de un cañonazo, mira la vida que le quité, bro. Yo también. Vale, de ahí con el
verga, el perro. Uy, no le di. Yo sí le di. El perro. No, no dio nada. Bueno, llévate la comida, llévate, bro. Bro, voy a regenerar. Pero no se puede regenerar aquí, güey. Frío. Un mamón de nieve. ¿Hace- ¡Dos! Sí, güey, ¿y hace cuánto que no veo uno de esos? Encontré otro. Vete. Yo le doy cuando se acerca mucho a ti, ¿ok? No me deja. ¿Qué? Pero corre, pendejo, no te quedes quieto. Está poca vida, bro. Ya lo maté. No dio nada, coño. Conseguir guisos. Porque yo también me voy a morir ya. Vamos, corre. Bro, creo que se puede cocinar, pero no estoy seguro. Bro, me voy a comer un poco de sándwich. Bro, la carne va a ser para hacer guisos, ¿ok, Chris? La carne. Vale. Vamos a subir, bro. Uno, bro, de estos. Sube, bro. Vamos a por esos, bro. No, bro, que es de noche, pendejo. Ah, verdad, no me di cuenta. Ya voy. Oye, chicos, estamos sobreviviendo bien, ¿eh? Mira, es la primera vez mía que juego en este idioma. No. Así es, sobreviviendo en este idioma, literalmente. Sí, yo de normal juego, pero nunca me quedo aquí mucho tiempo. De normal me hago las orejas, el casco, así, pero de sobrevivir dentro, nunca. Ponte. Bro, porque tu saco se ve más grande. Porque tengo saco grande, pendejo. ¿Ah, no? ¿Por qué me saco más grande? Bro, ¿te das cuenta que soy más alto que tú? No, güey, si somos del mismo tamaño. Ah, espérate. Yo tengo esto, bro. Yo tengo esto y tú no lo tienes. Yo tengo esto. A ver, ¿qué más tenemos? Bro, los dos tenemos esto. Ah, sí. ¿Tú cuándo lo conseguiste, perro? No, bro. Abrí un cofre de la nieve y me salió. Pero tú no tienes esto, bro. Que no lo tengo. Ah, ¿cómo que lo tienes? What the fuck? Yo sí tengo esto. Ponte el cañón para que estemos igual. Chris y yo parecemos gemelos, ¿a que sí? En la vida real, Chris y yo somos iguales, ¿a que sí, bro? Pesamos lo mismo, medimos lo mismo y nos parecemos un montón. Dos vendajes, tienes dos botequines, tienes dos vendajes, dos botequines. Tengo dos vendajes, dos kits y un venda. Que tú te robaste mis vendajes. A la verga. Bueno, bro, ya es de día. Vamos a llevarnos esta comida para hacer guisos. No, yo solo voy a matar osos. Bro, una pregunta. Los niños. Los conseguimos mañana, ¿no? Yo pensé que esto era un caballo, no mames. Encontré una estructura nueva, bro. Esta no estaba. Que yo recuerdo. Bro, tú nunca jugaste, yo. Es como un castillo azul. Bro, Chris, es como un castillo azul, ¿no? Es una cosa naranja. Si quieren nos mudamos ahí. Que es más naranja. De colores. A ver, chicos, ahí está la línea y me voy a alejar. Lo bueno es que Chris logró poner esto, el borde, o sea, donde nosotros podemos hacer guisos. No debía hacer. O sea, miren, chicos, técnicamente no estoy tocando. Pero aún así, aunque no esté tocando, yo me voy a alejar un poco. Si seguimos la línea, obviamente no lo estoy pisando ahora. Bro, no se te entendió nada, yo solo voy a hacer guisos. Ah, bro, me di cuenta que estoy regenerando vida, estando cerca de la fogata. No estoy adentro, pero estoy regenerando vida. Para que me des un guiso, bro, que me muero de hambre. Yo estoy haciendo varios. A ver, nuestra comida va a ser los guisos. Vamos a guardar los sándwiches lo más que podamos, ¿ok?
darme una sorpresita ahorita. ¿Cuál? Te voy a decir. Bueno, yo sigo haciendo guisos. Bro, Ahorita. hay que trabajar en equipo. Ah, bro, voy a dejar al primer niño. Bro, ¿cómo? Hola, bro. Bro, aquí tengo más comidita. Thank you. Pero mira, bro, la sorpresita es esta. ¡Wow, la verga, bro! ¿Qué hizo? Sí, espérate. Te voy a dar 2. Yo me estoy haciendo otro más. Bueno. Bro, vamos a por el niño que está ahí. Que yo me acuerdo que lo rescaté. Solamente que nunca me lo llevé en el saco. Pero llévate ese guiso, el que estoy haciendo. Llévate el guiso, pendejo. Chicos, nosotros no estamos haciendo trampas porque no nos estamos metiendo a la base. Técnicamente estamos en la línea. Estamos en la línea, así que cuenta. Bro, ¿qué tal te pareció la sorpresita? Bastante buena. Ahora hay que conseguir 3 más. Sí, bro. Sí, literal. Trata de no perder vida, bro. 4 más. No, 3 más. Tú ya tienes una pendejo. Mira, yo estoy en la línea. Ahí está la línea, bro. Sí, chicos, no. Técnicamente la estoy pisando, pero no estoy entrando. Ahí se va a quedar el niño. La verdad. Bro, recuerda lo que me pasó en otra partida. Bro, Chris, vámonos a la verga. Chris, vete a la verga, no mames, vámonos a la base. Sí, bro, espérate. ¿Dónde estás? ¿Dónde está el niño, bro? No sé ni cómo lo hice, pero no toco. Ah, bueno. Bro, ya estoy aquí. Ah, bueno. Subo aquí. Yo me voy a la segunda escondite, el que tú encontraste. Oh, no, están dos afuera. Yo me voy a comer un guiso. Pues, bueno, gracias. Bueno, chicos, vamos a estar sobreviviendo así, güey. Oye, Chris, rompimos nuestro récord de mejorar la fogata al máximo, ¿no? El día 3, güey. ¿Qué día? Digo que es el día que más... No mames, hasta ahí. Bro, quedémonos en ese. Cuenta el cañón por si pasa algo. Bro, nos vemos bien. Bro, somos iguales, somos gemelos, literal, tú y yo. Solamente que yo tengo un cosito al lado, pero tú no. Bro, esa abejita jamás me la voy a poner. Bro, está bonita. 10 segundos, ya. Bro, Vamos. A matar osos. Para mostrarte la nueva cosa que encontré por acá. Un oso. Bro, ¿me ayudas con el oso? Bro, esa casa no hay que vivir en esa casa. ¿En cuál? En la naranja. La naranja, esa es la que te quería mostrar. Hay muchas cosas buenas adentro. Sí, pero eso no sirve solamente para... Cuidado, bro. Que la vida... Bro, la vida la perdemos. Bro, Chris, ¿para qué coño lo hace, güey? Chris, que no hay que gastar vendas, bro. No te mueras. Vale, perdón. A ver, Chris. Ya no hay que morir, bro. Yo me llevo tus vendas. ¿Qué tiene esto? No, ven, mira todas las cosas que tiene esto. Ven. Hay que matar osos. Ven. Que ya sé, güey. Yo he jugado esto. Uy, conseguí una. No, yo maté a ese. Bro, ven. Aquí hay 2 osos, creo. Sí, bro, ahí hay 2 osos. Bro, Chris, sube aquí, que aquí hay 2 osos. Y en la cueva de ellos. Vamos de esto. ¡Ya una! ¡Conseguí una! Cuidado, que hay otro. Bro, no puedo correr. Chris, espérate. No tengo balas.
madre. Sube aquí arriba, bro, sube aquí arriba. Una. Bro, vamos a abrir este cofre. Una pluma. Bro, vámonos a la base ya, vámonos ya. Abrimos esto y nos vamos. Bro, no. No, bro, no, bro, no, jódete, bro. Tengo la espada. Tengo esta para mí es la mejor espada de todas, güey. La segunda mejor, yo digo. Bro, morí de hambre, puta madre. Bro, yo no puedo correr ni siquiera, jódete. Tampoco. Chris, no hay que gastar vendas, pendejo. Llévate la comida. Joder, yo. ¿Para qué sirven las plumas? Bro, para la tarea. Que hay que conseguir varias. Vale, bro, aquí ya tenemos 2 más. Bro, Chris, me vas a revivir, que yo me voy a morir, güey. Si el ciervo tiene hambre. Ah, bro, en la casa. Llegué a la casa esta. A la casa que tú me dijiste, bro. Y me estoy recuperando. Vale, bro, voy contigo, síguete lo que hay. Hay varias cosas, Hay cosas que no me sirven. ¿Sabes lo bueno, bro? Que el ciervo creo que no va a venir. Porque como estamos en este bioma. Bro, me cago en la puta. Me cago en la puta. Cuidado, bro, hay un lobo alfa en el techo. Sube aquí, bro. Sube aquí, pendejo. Bro, mira, un lobo alfa. Chicos, estamos a punto de morir. Yo no, tú sí. Bro, Chris, no hay que gastar vendas. Bro, quédate al lado de la fogata. Porque si te quedas al lado de la fogata, vas a poder regenerar vida, ¿no? Vale, pero después. Me asustó horrible, güey. Voy, bro. Muérete. Ya. Bro. No mames. Mátalo rápido, pendejo. Yo voy a quedar más atrás, bro. Comer. Bro, casi me muero, hombre. Bro, tienes guisos. No, bro. Vamos a por osos. Tú vete a la base si quieres. Vale, bro, me voy a la base. Tú. Sí. ¿Qué te mató ahora, güey? Bro, te juro que me vino por atrás el hijo de puta. Como tú en Rivals. Literal. Bro, porque siempre soy la última persona viva. No te puedo coger. Bro, voy a coger tu piel de oso para poder llevarte a ti, ¿ok, bro? Porque te tapa la piel de lo... Después me la da. Sí, tranquilo. Bro, conseguí una piel. No puedo, me quedo ya. No maté. Bro. No. Dame la piel. Toma la piel, ya me la piel. Ayúdame a agarrar la comida. Ay, Chris, casi morimos. Descubrí que si te quedas al lado de la fogata te regeneras la vida, pero bueno, vamos hoy. Es que no, como estaban atacando la base. No, güey, mira, yo estoy tirando de vida, la verdad. Bro, mira la mía. Bro, me voy a quedar aquí regenerando un poco, ¿ok, bro? Abrimos el cofre. Vale. Mira, yo lo abro. Ay, bro, pero no te pongas en todo el medio para abrirlo, bro. Bro, revuelve. Con ice, me sirve, bro. Una hacha de hielo. Sí, yo la quiero. ¿Me la pasas? Coño. Como ya tengo esta, no me sirve. Yo como tengo esta, me sirve a mí. Quiero ver cuánta vida quita esa espada, bro. Bro, ¿por qué tienes a los que yo estoy matando? Bro,
Bro, que me muero de hambre. ¿Me das un guiso tuyo? Bro, yo se me acabaron. ¿Tienes comida? No sé, Vete a hacer que voy a guisos, no morir. mames. La vaca. Bro, vámonos a la base ya. Chris, vete a la base, güey. Pero no sándwich. Por eso, a los sándwiches. Bro, la base está infestada de zorros. ¡Zorro! Vamos, tengo otra piel. Bro, la base está infestada de zorros. Bro, necesito comidita. Entra, bro, entra a la casa, güey. Porque mucha comida, bro. Bro, ¿qué tienes? Bro, ¿para qué coño te vas a quitar vida así? Si tenemos un buen de... Esa verga, bro. Vamos a morir otra vez. Yo me voy a quedar aquí ya. Que no vamos a ir. Sí, si gastamos tantas vendas. No, apenas me quedan vendas, güey. Me quedan 2. Bro, Chris, vamos a morir. Tristes y jóvenes. Bro, un lobo te puede matar ahora mismo. Era la buena, bro. Sabíamos que era esta partida la buena. Sí. Yo te dije, la cuarta es la vencida, bro. Y yo te dije que esta es la vencida. No, yo lo dije, pendejo. Chicos, suscríbanse si creen que yo lo dije. Chicos, yo dije, pero fue en la parte de unos antipendejos. Yo lo dije al inicio, güey. Yo te dije, la cuarta es la vencida, bro. Y yo dije que nos tocó el mejor mapa del mundo. Bro, no te pongas encima mío, pendejo. Está ahí. La Bugation. Bro, no Hola, te- mamá. Bro, estoy regenerando vida, o soy yo. Sí, estamos regenerando vida. ¿Oh, en serio? Sí, ¿Oh, mira. sí? ¿Sí? Ah, por el fuego. Es que estamos generando vida, bro. Eso feo. Bro, vamos a hacer guisos. Tengo mucha hambre, en serio. Recuerda que nos atacaron los cultistas, así que hay que matar. Bro, recuerda que hay que matar a los cultistas. Vale, bro, pero vamos primero. Tú me defiendes, bro, porque yo tengo muy poca vida. Tú ayudas, con el cañón. Cultistus, amanistus. Pregunten cómo seguimos vivos, chicos. No pregunten cómo seguimos vivos. Bro, ¿por qué los cultistas iban tan lento? Santi, acuérdate que no podemos tocar la fogata. Sí, güey, yo por eso estoy aquí. Ay, La mamá mata mueve. mucho. Tú encárgate de ese, bro. Yo me encargo de los que disparan. Voy para allá, no, Chris, voy para allá. Quédate al lado de la línea. Quédate al lado de la línea, bro, para regenerar rápido. Ahora sí, hacer guiso, bro. No, bro, falta uno, ni me di cuenta. No, bro, la fogata. Chris, ya no vamos a regenerar vida, bro. En la... Estamos. Queda un cultista. Oh, no más. Intento tirar un barril de petróleo. ¿Cómo? Lo tiré mal. Bro, vete a la base. Yo me quedo aquí, bro. Vete a la base. La mía. Bro, vete ya, no mames. Bro, voy a dejar ahí haciéndose. ¿Tienes guisos? No, bro. Uy, bro, ahora cómo vemos dónde está la base. Yo me lo sé de memoria. ¿Cuántos llevamos de video? 30 minutos. Bueno, chicos, gracias por avisar. Bueno,
Bueno, chicos, hasta aquí esta parte del vídeo. Que no me gusta hacer los videos tan largos, güey. ¿A ti te gustan? Porque a mí no. Bye, bye.